Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗнче хӗрӳ тапхӑр. Специалистсем клиентсемпе ӗҫлекен службӑра черет палӑрмаллах ӳснине палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ ача пӑхнӑ тапхӑршӑн пенсие ҫӗнӗлле шутласа панипе ҫыхӑннӑ. Ӗҫ стажне балл ҫине куҫарни камшӑн тупӑшлӑ? Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн корреспондент Леонид Петров каласа кӑтартать. Ку таранччен хӗрарӑмсен пенси виҫине шутланӑ чух ачапа ларнӑ ҫулталӑк ҫурӑ вӑхӑта ӗҫ стажне кӗртнӗ. Халӗ ӑна баллсем ҫине куҫараҫҫӗ. Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн управляющийӗн ҫумӗ Лидия Борисован сӑмахӗпе, ҫӗнӗлӗх пуриншӗн те вырӑнлӑ мар. Енчен те ӗҫ укҫи пысӑк мар пулнӑ е шалӑва кӑтартакан справкӑсене кӑтартман пулсан пенси калӑпӑшне ҫӗнӗрен шутланин усси пур. Ҫав вӑхӑтрах баллсемпе шутланӑ тапхӑршӑн стаж кӗскелнине шута илмелле. Укҫа сахалрах тухсан унчченхи пенси виҫине улӑштармасӑр хӑвараҫҫӗ. Пӗр ачана пӑхнӑшӑн ҫулталӑкшӑн пӗрре тулли те 8 балл параҫҫӗ, иккӗмӗш ачашӑн виҫҫӗ тулли те улттӑ, виҫҫӗмӗш тата тӑваттӑмӗш ачасемшӗн пиллӗк тулли те тӑватӑ балл хутшӑнать. Пенси виҫине ҫӗнӗрен пӑхса тухма заявлени, тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ ҫыннӑн паспорчӗ, кашни ачан ҫуралнине ҫирӗплетекен хут кирлӗ. Свидетельствӑсенче ача паспорт илни ҫинчен пӗлтерекен паллӑ пулмалла. Ҫынсем ҫӗнӗлӗх пирки илтсе республикӑри пенси фончӗн тӗп уйрӑмне васканӑ. Ытти ҫӗрте черет пысӑк пулнӑран ӗлкӗреймеҫҫӗ. Ҫакна специалистсем вӑхӑтлӑх пулӑм теҫҫӗ пулин те пенсионерсене пӗр районтан тепӗр района ҫӳрени чӑрмав. Юлия Ильина, сӑмахран, трактор тӑвакансен проспектӗнче нумай функциллӗ центр пулнине пӑхмасӑр кунта ҫитнӗ. Ун пеккисем татах пур. Унта халӑх нумай, ултӑ сехетренех йышӑнаҫҫӗ тет. Ирхине. Урамранах-и? Урамранах терӗҫ. Ҫавӑнпа кунта килтӗм. Робертсенех килнӗ. Вот ҫавӑнпа черет тӑтӑмӑр лере талон илме те халь кунта кӗтетпӗр ӗнтӗ. Вӑхӑт самай. Миҫе сехет варатӑр? Ну, достаточно. Пӗр-ик сехет ҫурлара Иккӗ, около трех часов. Питӗ халӑх нумай килсе тӑраҫҫӗ. Перерасчет халь перерасчет пирки халь халӑх ытлашши пӗлсех каймасть-ха та, пенсионный кӗнеки ҫине те ниҫта та ҫырман, хаҫат ҫинче те ниҫта та ҫырман, телевизорпа та никам та ним те каламасть те тата. А эпир лавкка ҫинче ларатпӑр та урамра, ҫантан анчах пӗлсе килтӗмӗр. Пенсие ҫул ҫитмесӗрех кайнисем ача пӑхнӑ тапхӑра баллсем ҫине куҫарсан пачах нимсӗр тӑрса юлма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ стаж кӗскелнипе ҫыхӑннӑ. 2015 ҫултан тивӗҫлӗ канӑва кайнисен вара пенсие ҫӗнӗрен шутлаттарасси пирки чупса ҫӳремелле мар. Заявлени памалли тапхӑр вӑхӑтне палӑртман. Вӗсене пенси фончӗн районӗсемпе хуласенчи уйрӑмӗсенче тата нумай функциллӗ центрсенче йышӑнаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех телефонпа е интернет урлӑ ҫырӑнса пенси фондне кайма юрать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Лидия Галактионова, Владимир Синдеев.